Бэрдьиэстээх нэһилиэгэр ыччат сүбэтин тэрийии мунньаҕар Эйэ кафеҕа уопсайа сүүрбэттэн тахса эдэр дьон нэһилиэк араас тэрилтэлэриттэн кэлэн кыттыыны ыллылар. Бу күн ыччаты доҕордуу долгуҥҥа түмэр хамаанданан көрдөөх оонньуулар бардылар. Ону тэҥэ биллэн турара сэлиэнньэ эдэр дьону долгутар боппуруостары ырыттылар. Тэрээһини ыччат агентствота иилээн ыытта. Пожарнайтан, СРСДНтан, балыыһаттан, образованиеттан, оскуолаттан, инник араас хайысхаттан кэлбит ыччаттар олороллор. Бүгүҥҥү биһиги сүрүн сыалбыт биир улахан бэдистээхпитигэр ыччат сүбэтин тэрийиэххэ диэн хаҥа тэрийэн хайа сайыннаран бу бэдистээххэ ыччат өттүнэн баар проблеманы быһаарарга диэн түмсэн олоробут. Сэттэ тыһыынчаттан тахса киһилээх Бэрдьиэстээх нэһилиэгин ыччатыгар ханна да буоларын курдук сүрүн кыһалҕалар биирдэр. Ол курдук эдэр испэсэлиистэри дьиэнэн хааччыйыы боппуруоһа сытыытык турар. Холобур, эдэр учууталлар нэһилиэккэ үлэлии кэлэн баран, кыайан дьиэ-уот булбакка, оннуларын булан олохсуйбакка төттөрү барар түгэннэрэ элбэҕин бэлиэтээн эттилэр. Ону тэҥэ үлэтэ суох сылдьар олохтоох ыччат эмиэ ахсаана элбэҕин ыйдылар. Маныаха туһааннаах тэрилтэлэр, түмсүүлэр күүскэ былааннаахтык үлэлиэх тустаахтарын ыйдылар. Бу мин ыччат специалиһа мин направлениемынан диэн курдук под моим крылом миэхэ мин үлэбэр көмөлөһөн хайаан идея быраҕан тугура проект даҕаны холуйарга хайыахпытын сөп. Күн бүгүн нэһилиэккэ сүрүннээн үс ыччат түмсүүтэ үлэлиир. Ол курдук доброволец волонтер этэрээтэ, улууспут туһугар көхтөөх ыччат түмсүүтэ уонна эдэр учууталлар түмсүүлэрэ. Оттон бу көрсүһүү түмүгүнэн нэһилиэк ыччатын бүтүннүүтүн биир сомоҕо түмүөхтээх ыччат саҥа сүбэтин бэрэссэдээтэлинэн быраас идэлээх Вилена Кириллова талылынна. Студенный хижамын Горнай улуһун ыччатын түмсүүтүн председателин үлэлии сылдьыбытым балтараа сыл курдук. Ол аата землячество Горного улуса диэн хардыы диэҥҥэ. Холобур, саҥа үлэлии кэлбит ыччаттар бастаан үлэлии кэлэн бараннар ырыталлар. Холобур, ханна олороллорун, кимҥэ тиийэллэрин, Ханна туох вопростар элбэх буолар, холобур, бэйэм да опыттан көрдөхпүнэ. Холобур, бу билигин биһи маннык түмүстэхпитинэ, хаҥа кэлбит ыччаттарга холобур көмө буолуохпут, инньэ олорор сирдэрин да холобур хорохтор үлэлэр хоххохтор үлэ булан диэбит курдук профориентационнай хайысхалаах үлэлэринэн дьарыгырыахпыт диэн эрэллээхпин. Туһалаах көрсүһүү чахчы туһалаах буоларыгар нэһилиэк ыччата кэскиллээх хамсааһыннартан туора турбакка, бииргэ тутуһан үлэлиэ-хамныа, айыа-тутуо диэн эрэнэбит. Маныаха олохтоох салайыныы уорганнара, тэрилтэ салайааччылара ыччакка утары баран сөптөөх условияны кыахтара баарынан тэрийэргэ дьулуһуохтаахтар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.